Gülünce veya öksürünce idrar kaçırma. Kadınların en çok konuşmaya çekindikleri konulardan bir tanesi de idrar kaçırma. Gülünce idrar kaçırmak normal sanılmasın. Çünkü bu çoğu zaman düzeltilebilir bir durumdur. İdrar kaçırma eğer ki hastamızın öksürme, hapşırma, ıkınma veyahut da ağır kaldırma gibi durumlarda ortaya çıkıyorsa mutlaka tıbbi bir değerlendirme gerekmektedir. Bu şikayetler pelvik taban desteği ve mesane alışkanlıkları ile ilişkili olabilir. Egzersiz ve yaşam düzeni ile çoğu kişide belirgin düzelme olur. Fakat bu önlemlere rağmen düzelme olmuyorsa bir hekime başvurmalı ve gerekli tıbbi müdahaleyi ve yardımı almalıyız.